Nyob rau hnub tshiab uas ob hnub no hauj lwm ntau ntau ces twb tsis tshua khoom los thaij tsom duab rau sawv daws tau saib lawm yom. Hnub no ces kuj yuav rov qab tuaj mus Vias, muab lub niag tsheb tso rau nrad ces nim no ho los pem no yuav tau ib hlis no ces xav tias tsam ib chim ho tsis tau xyeej mus sai ces muab caij los no ces hnub no kuv nqes mus Vias na, kuv thiab kuv tij laug wb nqes mus. Ces kuj tab tom yuav pais yom, ces kuj kom tus npawg no xa wb mus rau nram kev tsheb loj tso, wb mam caij tsheb fais no pais na yom. Ces tam sim no ne kuv kuj nyob rau ntawm lub zos Tiaj Nqeeb Npauv Qhois na yom, Tiaj Nqeeb Npauv Qhois Mws Paj U, nyob rau hauv xeev Luam Phaj Npas na yom. Ces lub zos nyob rau tim no. Qhov no yog daim teb ib ob hnub dhau los kuv tsom lawv hlawv na yom. Muab liaj teb hlawv tag no kho siab zim xwb os Hmoob. Yuav rov qab txog caij mus ua noj haus ces kho siab kawg kiag. Kuv los tsom rau peb tau saib na yom, hais tias zoo li cas tom hnub ho kub muaj ceem ua luaj no na yom. Tej no ces kub du lug xwb, qhov kub tsis zoo kuj kub tsis zoo, qhov kub zoo los kub zoo tshaj plaws. Nag hmo peb nyob rau pem ncov xwb ces pom me me xwb yom. Yog tuaj tau tuaj nyob rau tim tej no tsom mas ntshe yuav pom loj heev, tab sis nyob rau tim no no ces muab luaj teb tag ces hlawv taws vim tag ces yuav tsis zoo tsom yom. Ces kuv thiaj tsis tsom, kuv thiaj nyob qhov no ces kuv tsom rau peb saib na yom. Ntawm no na yom, lub zos nyob rau pem no. Lub zos kuj yog lub zos loj loj nyob rau pem no ces xyoo no lawv kuj luaj teb kiag ntawm tej ntug zej ntug zos xwb. Kho siab zim xwb lauj. Hnub i peb saib lawv hlawv teb peb nyob rau pem ncov no na, pem ncov pem lub ncov siab siab no yom. Peb nyob rau pem no ntsia tuaj rau sab tim no lawm yom. Sab ntau tshaj yog nram qhov peb ntsia tsis pom nram no los mus rau ntawm qhov kuv sawv no, yog qhov ntau kawg kiag na. Lawv muab tej liaj teb no hlawv tag, kub du lug li no. Tej no ces kuj tsis laib them ntau yom, them me ntsis me ntsis tej khawb kho xwb. Tej cav loj loj pawg lug li no. Hnub puas Hmoob tuaj tsev teb zom zaws thiab lawv tuaj cog nplej zom zaws mas ntshe yuav kho siab heev yom. Txog thaum ntawd kuv mam rov qab tuaj tsom ib zaug ntxiv rau peb tau saib na. Kuj ua tsaug rau cov niam cov txiv uas nej los caum caum kuv thiab pom lub neej Hmoob li no mas kho kho siab kawg nkaus. Yog cov neeg, cov uas ib txwm tsis keev ua liaj ua teb no ces tej zaum kuj tsis luaj twg yom. Cov neeg keev keev ua liaj ua teb yam li yus no ces pom tej liaj teb no ces kho siab tshaj plaws na. Yog txog cov laus lub neej qub qab tshaj plaws li yom. Nyob rau tom no no ces kuj tseb nyuag koog hav zoov li no rau ntawm no. Ho Hmoob twb tuaj them teb tom no na, them ib cub qhov no lawm. Hmoob tuaj them ntxov tas tas thiab nyuam qhuav hlawv tau hnub no hnub thib ob xwb yom. Nyob rau pem no ces zoo li no, hnov txoj ncauj ke tuaj tim zos tuaj na. Kho siab kawg kiag li lauj, kab noog quaj ua zom ua zaws. Ces kuv yuav maj mam tso li no rau peb sawv daws tau saib yom. Nyob rau sab tim no ces yog teb li teb thiab xwb na. Xyoo no ces lawv kuj luaj teb rau ntawm no thiab lawv luaj sab nraud yom, sab nraud me ntsis me ntsis, sab nraud ces kuj puab nkaus nraum kev thiab yom. Ces nyob rau nraum no no ces kuj yog txoj ncauj ke wb yuav mus rau nram kev tsheb yom, wb mus txoj no. Txoj no mas muaj ntsis lawv ua tsis tshua zoo yom, tab sis txoj no no ces ho ze nram kev tsheb, ces wb mus txoj no na. Nyob rau pem no kuj pem qaum kev no kuj yog teb ib yam nkaus yom. Kho siab tshaj plaws li lauj, tej qhov tseem ncho pa los tau twb tuag tsis tau tas. Tshav ntuj ntiag, kho siab kawg kiag, tej no mas kub du tshaj plaws li lauj, tsis muaj ib qho khaub li yom. Tej no ces ci khaws cog xwb. Ntawm no mas kub zoo tshaj plaws, tshuav me ntsis nram no xwb. Ho dua li ces kub zoo kawg kiag li os. Qhov no puag nrad puag sab tid lub roob dub dub tim sab nraud na, wb txoj kev wb mus na. Ces kuj ua tsaug na yom, qhov nej los caum caum saib, kuj pab tiv tam wb txuas mus ntxiv seb wb yuav mus li cas rau li cas yom. Ib pliag no mus poob rau ntawm kev loj los mam li ho tsom tsom ntxiv thiab wb yuav mus Vias seb zoo li cas na. Ces yuav tsom yees ntxiv rau peb sawv daws tau saib ua ke thiab khaws cia nyob nyob yus tau rov qab los saib yus lub neej qub qab yom. Ces kuj ua tsaug rau nej cov niam cov txiv thiab os. Ces kuj npaj tiv tam saib kuv txuas mus ntxiv nawb yom. Ces los tsom tsom li no xwb, kho siab kawg kiag, hnub puas Hmoob tuaj them teb thiab tuaj tsev teb zom zaws kuv mam tuaj yees ntxiv thiab tuaj tsom ntxiv nawb. Lub neej Hmoob mas kho siab tshaj plaws li lauj. Tuaj txog Vias Cas nawb yom. Tab tuaj cov hauj lwm ntau ntau ces tsis tau yees ces yees tsis laib txuas ntxiv peb saib yom. Tab sis tsam no ces kuj tuaj txog Vias Cas nawb. Cov tsheb no yog cov tsheb mi loj laub. Cov tsheb no yog cov tsheb uas lawv tuaj tos neeg na, cov no na, cov no thiab cov loj loj ntsuab tom no yom, thiab cov tsheb taxi. Ho cov peb log no ces thiab cov tsheb tus tom no no ces kuj yog cov tsheb tos neeg ib yam yom. Neeg coob kawg kiag li thiab. Kom tus yawm yij tuaj tos kuv no tab sis mas cas ho tsis pom nws thiab, hu tsis laib rau nws tias nws tuaj li cas yom. Ces kuv kuj nyob qhov no thiab kuv tseem yuav hu rau nws kom nws tuaj tos no tab sis hu tsis laib, nws tsis txais yom, tias nws khuam hauj lwm dab tsi na. Wb kuj tuaj ob leeg, kuv tij laug tuaj ob leeg tab sis mas ho coos tsis laib pib rau nws ces nws poob khiu lawm yom. Nws yog thaj tsam li 6 moos tej no mas nws mam tau tuaj, ho kuv li no ces kuv ho xa ntaub ntawv rau lawv tuaj coos ua ntej lawm no ces kuv kuj tuaj ntej lawm yom, kuj laib kuv ces pib puv tag ces nws no ces ho laib tuaj khiu tsaus ntuj na, ces nws poob khiu lawm yom. Ib chim kuv mam tuaj tos nws, nws kuj tuaj thawj zaug los tseem poob khiu thiab lauj. Ces ncauj ke tawm nyob rau tom no na, tuaj tom tuaj li no, tom tuaj li no ces tuaj tos neeg rau qhov no ces mam li los rau tom no ces mam tawm sab tom no rov qab mus rau tod thiab no na yom. Mi lub mas hab li no na. Lawv mas lawv xav kom yus nce lawv cov tsheb lawv thiaj tau nyiaj thiab no na yom. Ces kuv hu xov tooj rau nws seb nws ho tuaj li cas tso. Ces kuv kuj tawm los rau nram ncauj ke no lawm, kom yij tuaj tos no tab sis mas nkag los hauv no ces yuav tau sau pib me ntsis thiab. Yuav lug puag pem tsheb coob ces kom txhob nkag los rau kuv mam li tawm rau sab nraud. Ces kuv kuj tawm los txog ncauj ke no na. Sov tshaj plaws li lawm, nyob rau hauv Vias no kuv xav tias sov tshaj txhua qhov li. Kub tiag tiag li, yog tsis muaj es ntshe nyob tsis taus li lauj. Nyob rau ntawm no kuj yog lub rooj vag lawv sau cov pib tsheb yom. Nyob rau ntawm no na. Sov tiag tiag li, kub tiag tiag li yom. Sov tas li, sov los sov kub los kub li. Txog ntshe yuav coj kuv tsheb mus ntxuav tso, kuv tsheb ntshe qias neeg heev li, paug heev li lauj. Nyob tod, tib lub pog av puag tod. Xiv kev no tod tod. Lawm li. Nyob rau ntawm no lawv kuj muaj cov hab fawm hab noj mov li no thiab na. Tsheb paug tshaj plaws, los daj rhuv xwb lauj. Sov tiag tiag li. Txog lawm yom. Txog na yom, tuaj sib ntsib dua na. Hnub no tuaj tos tau dab Nyiaj Kub na yom. Raug luaj koj na. Ob no raug kawg. Qab los noj mov me kawg, raug kawg li. Au, koj au, koj tsis koj tsi os? Kuv tsis au, kuv tsis au. Au ăn xam coj ăn, lawv koj au coj ăn Pepsi. Pepsi. Xam lawv Pepsi neeg. Pepsi, năm mươi bật. Năm mươi bật. Dej haus, sov dhau. Tsis pais li. Kub lug xwb. Siab tham pais tes na. Nyob ntawm tsev. Ob niag twb rov qab xoo lawm tag kis neeg kis no. Ob niag los muab tsev. Pais pis maij ne. Kuv xawj tawm tsheb zoo nkauj tshaj plaws yom. Lub yeej kuv yuav laib lub mas laib tas. Nej cov mus kub. Yog cov niag pab ua cov hauj lwm ntawd. Muab txhij. Ua cas plaub khob. Ua ntawd. Ua. Wb txawm laib dej, plaub khob, ib khob rau wb thiab, yuav ob khob mus rau tsev nkawd na. Txias no thiaj li pab tau ob lub no. Ob no suav xwb mas suav 40 tawm oo xas na. 40 tawm. Tsis tag kis tseem sov tshaj thiab. Tab sis mas saib mas tag kis, tag kis neeg kis no ces los nag os. Yog, los nag wb mus laib pem ub tib. Tag kis no tsis tau los, tag neeg kis los. Ntau tas mus no yuav cas heev koj nqa. Tsis pw luag, tsis pw luag yom, tej siab loj yom. Ces los tab tom rov qab los mus rau nram tsev, tau dej kab tsib lawm. Sov tiag tiag no. Cia kom los nag ib teg thiab seb ho ua ib nyuag txias zog rau no kub dhau. Wb pliag wb tuaj ntxuav tsheb tag yuav os mus tua noj as. Tseem yuav mus tim Rooj Looj na, koj muaj phem ces tag kis xwb. Koj mus tsis tiag? Los mus, coj poj niam mus ncig Rooj Looj. Tsis yog ces siab tsawv, ncav tsis pom qab dab tsi li. Tawm ntsiag to. Ob niag ces nyob hauv txaj, nyob hauv txaj. No nyob sov nyob txaj. Sov ces nyob hauv txaj es txias nte es hauv txaj ces tsis xav tawm li. Mus rov qab tuaj no mas hnov txawv txawv thiab yom. Tsis, nyiaj ntu puav rov qab tuaj no. Qhov no ces xav yuav qhov twg los yeej rov qab xaus qhov no. Lawv muaj hmoo yus mus mus lawv muaj hmoo tau tau no no. Tab koj tuaj no los tuaj txog tod. Mus laij, qhav li. Pas tab koj tsis tuaj txoj no thiab. Tab kuv tuaj txoj no ho. Cas koj tuaj laib mas. Tab kuv tuaj laib thiab tias tsis tob mus no. Tsheb los muab luam koj. Muaj cov tsheb hnyav los luam. Tsis laib lawm, tsis laib lawm. Rov qab pais pem. No ntshe taub ntswg txaij xwb. Lub tsheb foj ntawd kawg laib rub. Thaub tsis laib. Ub, kev haib dhau. Hu. Seb rov qab mus dua lawm cas. Tej qhov no xwb. Ub, npau npau. Ub, pha hlo. Tsheb tsis muaj laus ces zoo no tiag qis taub na. Lub tsheb cav ntawd xa yoj yoj los na. Tsis muaj tsheb caij txog pem, tsheb cav los tsis muaj. Tsheb loj mas xam tias nyob pem roob los yuav tsis caij, tab sis mas tsheb cav. Koj tsis caij tsheb loj thiab tsis caij tsheb cav ces kho siab khuav. Muaj tsheb caij mus qhov twg los. Ua kuv nug tsis tau tsheb. Tib yam dab laug nkawd, lawv muaj tsheb ntau thiab, caij lawv cov. Kuv mus tsev coj kiag kuv lub mus tso kiag ntawm no ces peb plaub hnub ces nco plaws tuaj saib. Thaum kuv pem Nyab Laj ces kuv nrug tsheb ntev tshaj ces thaum pem Nyab Laj muab tsheb cia. Thaum pem no peb caug twb tsis ntev mus pem Nyab Laj, pem Nyab Laj tau ib thev nkaus. Rov qab los txog mas kaj siab hlo. Yus pais yus tsis paub tias tom qab no nws zoo cas no yom. Ces xyov yog zoo cas tsis muaj neeg saib. Yog tias muaj, koj muab chaw zoo tso los yog hais tias muaj tib neeg saib, nws yog yus cov tib neeg lawv caij nraim thiab na, es kom ntawd mas thiaj li tsheb no koj caij caij no koj cia li muab cia no nws tsis zoo cia thiab os. Ua thaum no muaj hauj lwm ua xuv yom. Thaum no hauj lwm ntau tshaj. Rooj nti xwb. Rooj nti xwb. Kuv lub los hnub kuv nyuam qhuav ntxuav siab tiag tab sis mas sab nraum no puab heev. Qhav kawg. Poj niag ces da dej nyob no tas li ha. Thiaj nyob tau. Hnub ib nruab lub loj loj, tsis txias li, pauv nruab lub me ais no rau. Tawm tsheb os. Txog ntua, peb nyob txij no tod mus hoob nab rov qab los xwb. Lub ntawm ko lub puas na. Txaj, txaj chaw ntxhov quav niab. Pais ntev tuaj txog txaj chaw ntxhov quav niab xwb. Poj niam cia hua ntuj hua teb los, tau los xauj. Yog kawg, paug thiab. Wb hoob mas, wb hoob mas ho ntaus phe das rau mas qhais zog lawm. Es txias dhau tsis xav tawm. Tsuav kua kab tsib yaj tas. Thaiv kom es txias ha. Xyov ntev dhau leej twg. Txog tsev kuv niag ntxhais tsis kam los kuv ho. Kuv tuaj yuav tau ib hlis nkaus. Kuv tau mus pem tsev ces kuv rov qab tuaj kiag tim ne. Koj twb los pem tsev koj mam rov qab tuaj no los? Tsis tau li ho. Tuaj pem tuaj lawm. Tuaj pem tuaj ho. Tsis tau mus pem tsev ho. Neb tsis hnav peem li. Ua, neb ua rau hauv lub txaj no lawm. Peb pw peb tsis hnav no. Ploj nkaus li txiv neej lawm, ob niag me nyuam tub mas yog. Na, na, pab pawg ib thib tso. Pais dab laug pab pawg ib teg. Dab laug pab pawg ib teg pais. Koj siab no paub tab. Ob no paub paub tab heev. Luag hab yam hais ntawd mas qhov sawv hab. Sawv tsees na, sawv tsees na, wb kawg na, wb kawg na. Pog Hib Yawg nkawd tsis tuaj zov li puas yog? Pog Hib Yawg nkawd pem teb os no. Txhob noj tes. Saib saib txawv txawv. Leej twg? Yawg. Qw qw, tsis tau thiab, zaum laib tsis tau khov heev. Noob os, noob qw qw. Nej twb mais tas los? Noj mis, noj mis tso, noj mis. Tom tsis kam noj, tsis noj los yog. Plaub hau mas plaub txiv neej tiag. Qaij leg. No kuj yam tsa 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 no. Yog, tau ib leeg ib xoos haib li haib. Neb ces ua plaub txiv neej xwb os neb na. Khwv khwv plaub txiv neej na, tsa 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 li txiv neej thiab. Muaj xoos tas tas li yog. Muab kho ua ob xoos. Luag twb tsis quav tshaj plaws, luag twb tsis quav tshaj plaws, luag tsis quav tshaj plaws na. Koj khiav noob. Qhov tod, qhov tod. Kaj siab, kaj siab, kaj siab. Ui. Kaj siab, kaj siab. No, nam laus Messi ntseg zog tsis los nrog nkawd thab. Ob lub no mas yog Messi nyob thiab Messi thab mas haj yam luag heev. Ob lub no mas paub tab tiag tiag no. Ywg ywg yog. Ne, loj qhov no pawv lawm mas yom. Txaj muag na, pawv moog pawv moog. Txaj muag yom, loj tsuag tsuag yom. Kuv zoo nkauj lawm, loj tsuag tsuag mas ntshe nws phob khwv nyiaj tsis phaj li os. Yog, kuv yuav ob no na, kuv yuav ob no na no yog. Tsis noj, tsis noj. Pab zais zais ib yam, loj tshaj plaws li. Ai, noob, kaj siab. 4 moos xwb, nyuam qhuav 4 moos xwb, thaub laj tom txog 6 moos.